Lá também, ainda não abriu. Ah, eu pintura bem aqui, olha, tô. Eu consigo, olha. Atendido aqui, olha, tô. Eu tenho ela muito, sai. Tá, se ela não tá andando. Igual não fazer nenhum. Você. Sem decorativo. Ah. Olha. Ai. Sunut sunut apa tu di nama negara tali? Oh my god, this motherfucker serious. Holy shit, apa di nama negara? Di ke FRC Dungeon? Yo, di ke FRC Dungeon? Gambar yang define. Tahunan belum dah itu nak kau mengukur mana cuma.